Bilten Milye Lazournen pour sa Lendi le 11 Out, bonn apremidi. Dan bilten ozordi, en group zanfan aze 13 a 17 an pe ganny plis sansibilizasyon lo trafik imen. Bann detay sa bilten, Robin Johnson ki ti'n eksprim son lentansyon pour debout konman en kandida dan eleksyon prezidansyel, in anonse ki i pa pe met son kandidatir aprezan. Msye Johnson i dir ki pour li in vreman difisil pour ganny 500 sinyatir voter ki Komisyon Eleksyon i demande konman enn bann kondisyon pour en dimoun kalifye pour debout dan eleksyon. I dir sa akoz dimoun i ankor retisan pour siny son papye akoz zot per ki zot ganny viktimize. Msye Johnson ti pou en kandida prezidansyel endepandan. There's a lot of independent candidates I don't think are going to manage to get 500 because they're going to be scrutinized with the endorsements and the ID cards and passports. That'll be scrutinized and they're going to cross off this is not valid or that's not valid because a slight spelling mistake, anything will come along and they will be disqualified from that endorsement. So those things, these are why other independent candidates that I've talked to, they say it makes it more difficult. They can't just rely on 500 signatures or 500 endorsements. They will need at least 700 just for a cushion to make sure that they can actually put their names forward as a candidate. Ou'n mansyonn viktimizasyon dan lesans ki dimoun i ankor en pti pe retisan pour endorse en candidate. Ki mannyer ou zistifye sa pour dir zot? But yeah, that's how they feel. They will get victimized or they'll lose their jobs. That's what they tell me. So they are a bit afraid and a bit reluctant. So when I say, "Will you endorse me?" They said, "But who's going to see the signatures?" And I said, "It's just between you, me, and the Electoral Commission. Nobody else." But then, which I forgot about, there is other candidates now, or before as well, can actually go and verify the endorsements. So everybody gets to see who's endorsed who. So in that sense, if it was the ruling party, they can also go and see who's endorsed that person. And that's what makes them afraid. They don't want to show that they've endorsed a certain person. This is a continuation of past elections. E bann lezot dimoun ki annan lentansyon debout konman kandida pour eleksyon prezidansyel, zot annan pour fer zot peyman demen, 8h30 bomaten a 4h apremidi, kot biro Komisyon Eleksyon Mont Fleuri. Sa i en sonm 15 000 roupi. Tandis ki bann ki pou debout dan eleksyon Lasanble Nasyonal, zot pou bezwen fer zot peyman Zedi le 14 Out, ant 8h30 bomaten a 4h apremidi, kot biro Komisyon Eleksyon Mont Fleuri. E zot annan pour pey 1500 roupi sakenn. Minister Zafer Entern in organiz en latelye pour sansibiliz en group zanfan lo trafik imen. Dan sa latelye, sa bann zanfan i ekspekte aprann bann diferan fason ki bann trafiker i fer pour anbet zot, ki mannyer pour zot reste an sekirite ler zot servi bann platform teknolozi, ki mannyer pour rekonnet e raport okenn sitiasyon trafik imen. I serten parmi plizyer lezot konsern ki relye ek trafik imen. Sa latelye 3 zour pe fer an kolaborasyon avek Minister Lanplwa ek Zafer Sosyal kot baz Gard Lakot Perseverance. Dan son ladres kot louvertir sa seremoni, Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka, in demann sa bann zanfan pour vin pli vizilan pour zot pa ganny enfliyanse avek bann keksoz ki kapab detri zot lavenir. Dan zot lavi ozordi, zot pou bezwen konpran ki keksoz, kantite keksoz in sanze, e lenfliyans osi kapab arive ki ou ganny redi atraver en keksoz ki ou krwar i bon, apre i pa bon pour ou. So, ozordi, sa training ki zot pou gannyen pou ed zot konpran ki mannyer dimoun i kapab reach ou, i kapab konmsi fer kontak ek ou, avek ou bann telefonn konmela. Lontan nou ti napa telefonn. Lontan dimoun ti bezwen apros nou pour koz ek nou. Mon pe koz dan bann lepok kot nou tou nou ti konn dimoun, akoz ti napa bokou etranze Sesel, akoz ti napa airport. So nou ti pli an sekirite dan en fason ki nou ti konn dimoun. Me ozordi, menm dimoun ki pa dan sa pei, i kapab fer kontak ek ou through bann telefonn ou bann sistenm ki ete. Konsekans, si ou pa konnen ki pe arive ek ou, ou pe ganny dirize dan en move direksyon, i kapab sanz ou lavi. Ou napa sa bann granmoun ki reste obor ou pour protez ou parey mwan mon ti annan. Ou napa sa ozordi. Ou tousel. Ou tousel, ou kapab ganny enfliyanse, e menm ou, ki ou krwar ou zanmi, i osi ganny enfliyanse. So, ou tousel, alor, en kantite desizyon ou pou bezwen fer ou menm. Nou pou ekip ou ek lenformasyon pour ou kapab fer serten zizman. Prezidan Wavel Ramkalawan pou fer en konferans lapres apre demen, Merkredi le 13, kot i pou reponn kestyon zournalis lo plizyer pwen pertinan. Sa pou apartir 5h30, e i pou an direk lo SBC 2, Radio Sesel ek YouTube. Sa i trwazyenm konferans lapres avek bann diferan medya pour sa lannen. Mersi pour ki'n swiv, pas en bon lazournen e en bon semenn.